шунидани ин хабар ҳафтаи гузашта тамоми расонаҳо ва мардуми тоҷикро бетаваҷҷӯҳ намонд. хабари кушта шудани як ятими кул Зиёдбек Ҷураеви 17-сола аз ҷониби Рустам Ҷураев, директори бозори Назари Нек дар ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғ, дар пайи ин ҳодиса ба сомонаи шабакаи якуми Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мактубе ворид шуд, ки аз мушкилиҳои зиёд дар мактаб-интернати мазкур нақл мекард. Мактаб-интернате, ки Зиёдбек Ҷураев онҷо зиндагонӣ менамуд. Барои муайян намудани ҳолу аҳволи хонандагони интернати мазкур рафтем ба шаҳри Чкалов, вилояти Суғ. рӯзе ки барои наворбардорӣ ба ин хона-интернат рафтем нисфирӯзӣ буд ва хонандагон ба хӯроки нисфирӯзӣ тайёрӣ медиданд. бояд бигӯям, ки роҳбарияти ин муассиса аз омадани мо огоҳӣ надоштанд, чун сабаби аслии ба дуздӣ даст задани Зиёдбек Ҷураев ва Эраҷ Исоевро дар гуруснагии онҳо мегуфтанд. мо ҳам бештар таваҷҷӯҳ кардем ба хурду хӯроки ин хонандагон. ҳар рӯз хӯрокашон аз рӯи таомномае ки тасдиқ карда мешавад ва аз тарафи пажӯҳишгоҳи вазорати саноат ва технологияи нав ки муайян кардааст дар хатгон миқдор ғизо дода мешавад барои кӯдакону ва наврӯсон. аз рӯи ҳамон амирӯз мана ба вегон ва мо аз ташриф шумо хабар надорем. мана беентон мана чӣ хӯрок як мана дарвай мана аз афшураҳои сунини афшураҳои вай ки мо дастрас кардагим шафтои себу вай мо ҳамаш аз ва дина меомитон мана дина мо бо хомшӯйҳои тоҷикӣ кардем ош палов берим ба дек кардаги будем ҳавоки худимкас мо ғизо серғизо метим зимистон буди касе ки агар хоҳад ана анҷа бо иловагӣ иловагӣ ҳам бо имкона гирифтан ҳаст ҳайвон ваяш нест. пеш аз оне ки директори ин муассиса моро ба атоқи корияш даъват намояд, аз ӯ хоҳиш кардем ки пешопеш амборҳои хӯрокҳои хонаи-интернатро ба мо нишон диҳанд. амборе ки алоқаи хӯрока нигоҳ дошта мешавад ҳамин ваҳо чой қанд қандивай сафед на бо той печени дига чизо ҳаст мана орд дига ярмаю дига чизо макарон ҳама чиза ҳамчи нигоҳ дошта мешавад. мана ин холодильник мана равғани зард ва равғани маска мегӯям мана колбаса барои хӯроки саҳарӣ чошба бо бегоҳиё ки баъди ужин мекунад бо ҳамроҳшон якти булочка колбаса ки бутерброд мегӯям карда метиҳам ё печени метиҳам. мана ман инҷа гӯшт нигоҳ дошта мешавад ҳар рӯза хӯрокашон бегӯшт ягон бор хӯрок напухтам аз рӯи ҳамон ғизое ки муайян карда шудааст ваяш ки гӯшт ҳам рафта мешавад. мана чӯку мана боз як амбор ки захираҳои ман инҷа дар инҷо биринҷ мана орд нахӯд мана вай мегӯям гречка мана инҷа крупа мандаи мегӯям шакар ин тараф мана шири хушк мана инҷао равған инҷа мана захира. дар рафти сабти барнома мо аз роҳбарияти мактаб-интернат хоҳиш намудем моро бо ҳамсинфони марҳум Зиёдбек Ҷураев ва ҷабрдида Эраҷ Исоев рӯбарӯ кунанд. чун мактуби ба сомонаи шабакаи якум ирсол шуда аз номи ин хонандагон гуфта мешуд ва аз мушкилиҳои зиёди ин муассиса нигаронӣ мекарданд. қабл аз оғози суҳбат мо аз директори ин муассиса Қаҳрамон Умедов хоҳиш намудем моро бо хонандагон танҳо гузоранд, то онҳо тавонанд аз мушкилиҳои худ нотарсона ҳарф зананд. пеш аз оне ки мактуби шикоятиро ба директор нишон диҳем, мо онро дар танҳоӣ бо хонандагон баррасӣ намудем, вале ғайри чашмдош барои мо хонандагони ин муассиса далелҳои мактубро ба куллӣ ва шадидан рад карданд. мадамин вахир намешуд охир бояд бигӯям, ки дар мактубе ки ба сомонаи шабакаи якум ирсол шуда буд, аз норасоии хӯрока, ноҳурматии собиқ директори ин муассиса нисбати хонандагон, ҷинояткории ин хонандагон ва ба корҳои ношоям даст задани онҳо нақл мекард. вале дар рафти суҳбат ин хонандагон мегуфтанд ҳатто онҳо ин мактубро нанавиштанд, чӣ расад ба далелҳои овардаи ин мактуб. ҳама ҷо пури сери бошад, авқот 4 маҳал мехӯрим, ҳеҷ ҷои вай не. кадом мушкили шумо доред? ая мушкилие ки дар мактуб навистаги ягонта мушкиламо нест. як авқот мехӯре ҳавай дӯмаш ҳам намехӯрем, як та мехӯре сер мезанем нимми нонамо мемонад. мадаминамами нағз буд, компютер ташкил кардан, мана маркази тести мо ба ҳазорамон ки чоп кардан мехоним ва мекунем, краватои нав хони худомо бой мегардим, гушна намемоним, 4 маҳал авқот мехӯрим, ки гушна мемонад.
من 6 بار پدر همین کانیکول ها 6 بار می 7 بار پدرک خودگی پدرکه داد. کیم کشته میگیرد ҳарчанд хонандагон аз директори собиқи худ гулнора мамадаминова ба хуб ёд мекарданд, вале баъди ҳодисаи мазкур гулнора мамадаминова ки ҳамагӣ 7 моҳ дар ин мактаб интернат директориро ба зимма доштааст, аз кор озод ва ба ҷои ӯ собиқ муовини раиси шаҳри Чкал қаҳрамон Умедов директори ин муассиса таъин шудааст. мутаассифона дар рафти сабти барнома ба мо муяссар нашуд бо собиқ директори мактаби интернат гулнора мамадаминова суҳбат намоем. ҳарчанд то назди биное ки ӯ зиндагонӣ мекунад рафтем, вале ӯро дар хонааш пайдо накардем. аввалин суоли мо ҳам ба директори нав дар мавриди шароиту хурду хӯрок дар ин муассиса буд. که همین روز یک هفته شد که من تعیین شدم به وظیفه دیرکتوری مکتب اینترنت. من همین رو گفتنی هستم که اوید به تامین خوراک مواد خوراک یگان تنقیصی ندارن. پیش از من آمدنم همین چخیلی که شما واقعی هستید همه انبارها پوری مواد خوراک ذخیره ها بسیار می باشند. در یک روز 3 مرتبه با خوراک غذای گرم تامین می باشند که با گوشت و دیگر چیزها از روی اون تامین‌نامه‌ای که تصدیق کرده شده از طرف وزارت صنعت و علم ها پژوهشگاهی وزارت صنعت تعیین کرده است. از روی همون به یگان کمبودی آن تامین کرده می شوند. یعنی امکان مثلا از گرسنگی رفتن به جنایت دست دادن خوانندگان این خیلی امکان نداره. این اشتباه می باشد. از گرسنگی برای آنکه اینجا گرسنه نمیمونند، غیر از اینکه با 3 محل خوراک گرم تامین کرده شند با خوراک چاشت میگن، این دادن با علاوه خوراک در وقتی خوراک شام میخورن همراهشون با یک بردگی نان یا بلوچکه پیچینی با همراه کلباسه روغن زرد تخم داده میشود که این یگان خیلی معنا ندارد که از گرسنگی یا وای باشد. یگان خیلی تنقیصی نه از طرف خوراک نه از طرف پوشاک ندارن. تامینات به حد خوب میباشد با خوراک. وقتی که زیادبوگ و ایرج از جانب دیرکتوری بزرگ نظری نیکو زیردستانش لطوکوب شدند، فرضیه اول به دزدی دست دادن آنها را از گرسنه بودنشان میگفتند. ولی در یک صحبتی که ما با ایرج ایسویف یتیم دیگری که بعد لطوکوب در بیمارخانه مرکزی شهر چکالف نگهداری میشود داشتیم، او میگفت آنها برای آن گفتند گرسنه‌اند که از زیر مشت و لگد دیرکتور و زیردستانش خلاص شوند. ساعت یوزه بود یوزه نیمه بود مستر اومد با گفت که خوریتون گفته جان کرد بچه‌ها که خور رفتیم خوبم بود که زیاد بگم گفت که خیلی یک جا میریم گفت. من گفتم کجا میریم؟ یک کار دارم گفت. بعد رفتیم گفت که این کارم وای نمی شد میبریم اینترنت بگفت. بعد رفته سبدیم که مغازه همون روزگار دیده گفت که من همون میکشم گفت. من همون میکشم گفت. بعد رفت من در پیشی و پول گذرونک بانکمات استودی بودم و رفته در با واسطه اتفیور که کشود. بعد من اجازت که بیاد درو. بعد همونجا درامدیم و اونجا روشن بود. بعد کسی دیده گفت که همون کسی راو بین پولش باشد من با گرون وارده تی گفت. بعد رفتم که یکم پول کش با پول بوده گرفتم کشم اونده ما گیر گمگر گفت که اینه وای قلور اومدوست گفت. بعد هر ما رو شدیم بینم اونجا بس کلاد بوده یکتا درونیست کلاد با درامدیم چیقه ایستادیم. بعد یکتا قلور اومده داره کشید کشودم نشد. بعد بود دیگر اداموی جیغزه. بعد یکتا قلور گفت که همون درومه باشی به نقصی برو مونته هیچ کار نمیکنیم گفت. بعد مون ترسه نبروندیم. بعد یکتا قلوری هم مردک پرسید که بو ایگون جو در های میگفت. بعد وای گفت که طرفی آشخونه های گفت. من طرفی دری آشخونه بشتگی بودم. زیادبک طرفی دری مگزین بش ایستادگی بود. بعد درک شدن که من در لبی داشتم یک بچه من کشید و زدن سر کرد. بینم کرد زیادبک در اونجا ششتگی از سرش خونم داشت. اینی من از سرش خونم داشت. بعد پرسیدن که شما یک جا من گفتم اینترنت. بعد با اقارت کردن و بعد مونه راست موندن و بعد پیش وای رفتن و سوال دادن که تو اگجو برای چی دوزی دیگه نگر وای جواب نداد. بعد همون حوجی استلی پوچکه گرون سرش به یک زد که یک تاش من مشکتی زده غلطونده بود زدن سر کردم. بعد همون حوجی سرش بزد من هم چیقه زدم. بعد به دست چیقه خیزم بینا زیادبک در دیوال رو ستاده. زیادبک همین دیدم دیوال رو وای شده که بعد اونده 2-3 بار زنم کرد نفس کشتی که برین 2 بار کرد و بعد
یک مرد گفت که رفته و به خنک بیارتون این به چوشتون خودش بیاد این خودش زندگی زده است که یک مرد گمده زد یک تا پشکتی در همون حالتی که خون میره فایسترش شفتگی اونده با یک تا زد پشکش با زیادبک خودش اون تو زمین بر روش شدمون خور رفته بعد خروس کشی سر کرد. متاسفانه در رفت ثبت برنامه با ما میسر نشد. با رستم جورایف دیرکتری بازار نظر اینه که در این حادثه گمان بردانسته می شود صحبت نمایید. نامبرده این حال در بازداشتگاه شهر خوجند نگهداری می شود و مسئولین مقامات تفتیشاتی بنابر وارد نشدن خلل بر رفت تفتیشات واخوری ما را با او غیر امکان دانستند. تنها از پروکراتورای ناحیه بابوجان غفوروف که نسبت این حادثه پرونده جنایتی گشوده است با ما نور یک لحظه اینه رستم جورایف را در جای حادثه پیشنهاد کردند. Kafo kedi. Hamısı qaldı. Anı qaldı da. Ana bir kollar beşdə qaldı. Ha. Var. Sali počkaš mu tu bu? Çıxır bu. Hani tu bu? Ma bu sveta zadam. Ruşba zadedim bana. Aval çavurgaş bu zadam. Badi kallaşı barduş, kallaş bu zadam. Kalaşba zadedim. در نوارهایی که از جانب وزارت کارهای داخلی پیشنهاد شده است رستم جورایف از عمل کرده خود اظهار پشیمانی نموده است. ما گمان کردیم که همین دوزای پروفسیونال اومدگی گفته همه کارهایی کردیم لیکن خدامای اداره کردن نتونستیم همه کسی زدیم همین کرداری کردگی ما پشیمان. هرچند رستم جورایف دعوا میکند که گمان کرده است آنها دزدان کسبی اند ولی میتوان کودکی را از دزد کسبی فرق نکرد. حتی زیادبک جورایف که در پشتش گوشت زیادتی دارد یا معیوب بوده است. حالا به نوار نگرید و واقعا ببینید که چه کسی بود زیادبک جورایف. این نوارها را که تجلیل سال نو میلادی است و 15 روز پیشتر از حادثه مذکور ثبت شده است خوانندگان مکتب اینترنت به ما پیشنهاد نمودند. همسنفانش میگفتند که زیادبک جورایف یک جوان خوب و خاموش بود که حتی به دزدی کردنش باور نداشتند. آنها را عمل دیرکتری بازار نسبت همسنفشان خیلی نگران کرده بود. همین زیادبک ما همسنفش هم پرتش یگان بار من نشوندم که این دوزی میکند و خیلی گفته. من نمیدونم این یکی یک بار دوزی زده است اکون گفته نمیتونم دوزی من یگان بار شوندگیم نه دوزیشه. آدم جوره نداشتن که یگان کس که جوره نبود چی میخواد تیخی میگشت. یک تیرش که یک میگشت ما خوب بودیم اصلاش در جوگا خوب بودیم ساعت 12 اصلاش سمینی شبانه اصلاش برامده خبر گرفته بود همه یا بعد که ساعت 5 سر 6 سر بود در یک گروه خوب بودیم که یک دیرکتر اومدن و گفتن نمیخواد زیادبک مرد است. من خودم فکر کنم در تحقیق خوب باشه. برام آدم جوگاش من خیلی نگفت که دوزی راستو زده هم مرده است. یعنی شما مثلا در تصور نداشته که زیادبک دزدی؟ ها این فابشه نمیدونستم که دوزی رفته که من خودم فکر کنم در جوگی خوبش این کار شده. اصلا سمجم رفتگی همون حاجی دید است که همین حاجی حج رفته که چند بار اخلاص کار نمیکرد که بچه خبرنده گوشنا موندم گفت است راست گفت است اگه 1 کیلو 2 کیلو سو قانته یگان 9 پوند تیو گشته نخوردم تو مدتنش زدم اومده اینترنت که برده ملیسی به قانون شرط نوی گرفته زدم بود اجرا اسپورت کار گفت است ما اینترنت گفتم مراجعت کار از دولت کار از خودش گفت است که من تو امارت اینترنت شرط نوی گشته زده داد تو کار تو همین درجه ورنه اینش زدی دوش پلاغ اینش هم دوش پلاغ زنده خودمون کیم زیک زدن میخواد تو مردن بیاره. در نوارهایی که از جانب وزارت کارهای داخلی پیشنهاد شدند دیده می شود که کارمند خدمات بخطری بازار نظر نیک بابور یوسفوف از همه بیشتر در راه تکوب یتیمان دیرکتری بازار را گناهکار می‌داند. همزمان با گفته نامبرده بعد این حادثه رستم جورایف آنها را برای دادن معلومات‌های بردروغ هدایت نموده است. کدومی‌هاشون با زده آوردن همون جورایف رستم. جورایف فقط جورایف رستم میزد. نبی جون دادر نبی جون و یا میزدن وقتی نه من واقعا همینجا اومدم کو من اینجا سالگی بودم من گفتم کو خیلی بود من خیلی قبل سال بودم زده همینجا آوردم جورایف رستم خودش زده اینجا آوردم راست کردم رستم گفتم که جو که ما الтернатива چیکارس بعد که ما گوشم موندم التماس کرد چی گفت جواب کرد اون چی گفت نه التماس کرد و نزنه گفت و بچه این بچه که نزنه گفت چه خیلی زد این زدم چه خیلی زد من زدم پوچکش را غلط دیدم اینجا من غلط دیدم کجاش زد غلط پوچی اینش هم زد نشان غلط این گره من خیلی میزد من خیلی سرش که زد اسگو بعد از حادثه رستم جنگو گفتم که گویتون که کورت کتی حمله کرد کورت کتی حمله کرد بعد من زدم بعد من زدم
پارک کتی شام لفیشونه خیلی آورده همینجا مونده هر روز زور کردن تولد کردن میگی مقابله نشون نداد مقابله نشون داد ایشون ба иттилои прокуратураи нояб бобуҷон ғафуров айни ҳол нисбати 3 нафар дар пайи ин ҳодиса парвандаи ҷиноятӣ кушода шудааст ки метавонад тибқи ин модда муҷриминро ба муддати аз 12 то 20 сол равонаи зиндон намоянд. оиди ҳодисаи мазкур аз тарафи прокурори ноҳия нисбати ҷураев рустамҷон маҳмудович, файзиев аҳлиддин дадубоевич ва юсупов бобурҷон баҳодурович бо аломатҳои банди в қисми 3 моддаи 110 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда аз рӯи тобиат барои таъмини тафтиши пешакӣ ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи бобуҷон ғафуров парванда фиристонда мешавад. ин парвандаи ҷиноятӣ бевосита таҳти назорати прокурори вилоят ва ҳам прокурори генерали ҷумҳурии тоҷикистон қарор дорад. талаботи моддаи қисми 3 моддаи 112 мутобиқи талаботи кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон маҳрумӣ аз озодӣ ба муҳлати аз 12 то 20 солро пешбинӣ мекунад. воқеан ҳам бояд барои ҳар ҷинояте ҷавоб гуфт ва барои ин ниҳодҳои махсус мавҷуд аст ва инсоне ҳақ надорад худсарона нафареро барои ҷиноят ҷазо бидиҳад. нафаронеро ки дар тоҷикистон аз пушти ин миллат дорои ҷамъ намуданд хуб аст ки ба ҷои ба ин ҳад расонидани маъюбе ё ятиме ба онҳо кӯмак мекарданд. ҷавоб додан ба ҷинояти як ятим бо чунин шева на рафтори мусалмонӣ аст ва на рафтори инсонӣ. ҳамон гуна ки аз наворҳои вазорати корҳои дохилӣ маълум аст, директори бозори назари нек рустам ҷураев иддао мекард ки аз амали кардааш пушаймон аст. агар воқеан ҳам рустам ҷураев бо ин ҳама дороияш аз карда пушаймон аст, пас чаро натавонистааст то имрӯз ба хонаводаи зиёдбек ҷураеви ҳалокшуда ё эраҷ исоеви дар беморхона буда кӯмаке намояд? аз ҷониби бозор маъмурияти бозор ягон кӯмакҳо шуд то ҳозир ё ки нисбати ҳамон нафари фавтида масалан дар ҷанозааш ягон кӯмакҳо карданд ё нисбати ин нафаре ки айни ҳол дар беморхона аст оё ягон дастгирӣ ё ҳадяқал хабаргирӣ омаданд? ман дар давоми фаъолияти худам гуфта метавонам ки як ҳафта мана 7 рӯз шудааст ки ман ҳаминҷа фаъолият мебарам, лекин аз тарафи бозор ё ин ки аз тарафи хешовандони ва оиди хабаргирӣ ё ин ки дастгирӣ кӯмаки моддӣ кардан ё хабаргирӣ дар беморхонае ки эраҷ исоев ки лат гирифта хоб рафтааст мушоҳида нашудааст. ҳоли наомадиам ман надидам. яъне аз ҷониби он нафароне ки айни ҳол мақомот онҳоро ҳамчун ҷавобгар медонад ҳеҷ дастгирии нисбати ин нафарони ҷабр дида нашудааст? пештараш гуфта наметавонам. дар давоми 7 рӯзе ки ман ҳаминҷа ҳастам, лекин ягон ман надидам. директори ин муассиса мегӯяд ҳолатҳое мешавад ки ҷавонони душвортарбияро низ ба ин муассиса меоранд ки мутаассифона тарбия кардани онҳо душвортар мешавад. ҳарчанд ҷавонони фаъол низ дар ин муассиса хеле зиёд будаанд. рафтори амин хонандагон чӣ гуна аст? рафторшон рафторои намунавӣ аст ё ки масалан душвортарбиянд? шояд аз онҷа як гуфтам мумкин аст ки дар мактаб интернат талабое ҳастанд ки бо баҳои хубу аъло рафторҳои хуб доранд, дар мусобиқаҳои варзишӣ, дар чорабиниҳои фарҳангӣ ҳам вилоятӣ ҳам ҷумҳуривӣ ҳам шаҳрӣ фаъолона иштирок мекунанд. ҳастанд ки ҳақиқатан ба ҳастанд ки талабаҳои душвортарбия ҳастанд ки онҳо аз тарафи шӯъбаҳои вазорати корҳои дохилӣ дастгир карда шуда, баъд падару модарашон аз ҳуқуқи падарию модарӣ маҳрум карда дар инҳо ҷой карда шуданд. онҳо ҳақиқатан баъзеҳошон душвортарбия мебошанд ки дар оилаи носолим ҳаёти носолим гузаронда дар инҷа омада баъзе амалҳое ки дар берун аз инҷа то омадан доштанд даст мезаданд, лекин онҳоро бо мо равоншинос дорем, бо онҳо кор мекунанд, муайян мекунанд ки ҳамин хел баҳо ки кор мекунанд. равоншиноса мо ҳаст, лекин асосан аксарияти талабаҳо фаъолона дар чорабиниҳо иштирок мекунанд. дар ҳар маҳфилҳо инҳо ягон набошад ки дар ягон маҳфил ягонашон иштирок накунанд. чӣ хеле ки мебинедон дар инҷо мана дар мусобиқаҳои байналмилалӣ, дар мусобиқаҳои ҷумҳурии вилояти шаҳрӣ иштирок карда соҳибони медалҳои дараҷаи 1, 2, 3 шуданд ва дипломҳо гирифтагӣ. инҳо ҳамашон дар инҷо машқ мекунанд. оид ба футбол, куштингирӣ, карате до, карате шикатан мегӯянд иштирок мекунанд. ба иттилои масъулин айни ҳол дар мактаби интернати мазкур 118 нафар зиндагонӣ мекунанд ки аксарияташон хешу ақрабо доранд. зиёдбеги марҳум ки ятими кул буд дар ин макон бо хоҳаронаш зиндагӣ мекард. баъди ин ҳодиса хешовандонаш хоҳарони зиёдбегро бурданд, вале кӣ медонад, шояд барои ҳамеша, чунки рӯзи сабти барномаи мо аксари зиёди хонандагон дар таътили зимистона буданд. аз оне ки хонандагони ин мактаби интернат мушкилие аз хӯрданию пӯшиданӣ надоранду даст ба корҳои характери ҷиноятӣ дошта мезананд, айби волидону хешовандони онҳо низ ҳаст.
агар ҳадиақал хешу ақрабои онҳо барои дидорбинияшон моҳе як маротиба меомаданд, шояд ин кӯдакон худро он қадар танҳову нодаркорӣ намедиданд. мо низ барномаи худро бо пешниҳоди шеъре дар васфи модар аз ҷониби як хонандаи рӯсзабони мактаби интернати шаҳри чикалос хотима медиҳем. кош волидону хешовандони ин кӯдакон фаромӯш накунанд ки дар ин макон як ҷигарбанди онҳо интизори онҳоянд. ҷон модарам, ман бар ту имон оварам. ای کاش باشی هر کجا، عمر سلامت بر سرم. خواهم که در آغوش تو باری دیگر کودک شوم، باری دیگر با طبع خوش بر خواب طفلیم روم. از نو به لفظی کودکی در پیش تو خوانم سرود، چیلان بچینم بهر تو در طاقی نقشین خود. با صله‌ای بابای خویش از نو سرافرازی کنم، خواهم که کودک با همه بازی کنم. اما منم اکنون کنم بر دوست باری جستجو، بس دور رفتم از برات با راه های آرزو. جان مادرم، هر قدر می یابم کمال، بر چشم تو چون کودکم من بی سوال و بی گمان. шунидани ин хабар ҳафтаи гузашта тамоми расонаҳоу мардуми тоҷикро бетаваҷҷӯҳ намонд. хабари кушта шудани як ятими кул Зиёдбек Ҷураеви 17-сола аз ҷониби Рустам Ҷураев, директори бозори Назари Нек дар ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғ, дар пайи ин ҳодиса ба сомонаи шабакаи якуми Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мактубе ворид шуд, ки аз мушкилиҳои зиёд дар мактаби интернати мазкур нақл мекард. мактаби интернате ки Зиёдбек Ҷураев онҷо зиндагонӣ менамуд. барои муайян намудани ҳолу аҳволи хонандагони интернати мазкур рафтем ба шаҳри Чикало, вилояти Суғ. рӯзе ки барои наворбардорӣ ба ин хона интернат рафтем нисфирӯзӣ буд ва хонандагон ба хӯроки нисфирӯзӣ тайёрӣ медиданд. бояд бигӯем ки роҳбарияти ин муассиса аз омадани мо огоҳӣ надоштанд, чун сабаби аслии ба дуздӣ даст задани Зиёдбек Ҷураев ва Эраҷ Исоевро дар гуруснагии онҳо мегуфтанд, мо ҳам бештар таваҷҷӯҳ кардем ба хурду хӯроки ин хонандагон. ҳар рӯз хӯрокҳошон аз рӯи таомномае ки тасдиқ карда мешавад ва аз тарафи пажӯҳишгоҳии вазорати саноат ва технологияи нав ки муайян кардааст дар хатгон миқдор ғизо дода мешавад барои кӯдакони наврасон. аз рӯи ҳамон имрӯз мана ба вегон ва мо аз ташрифи шумо хабар надорем. мана беентон мана чӣ хӯрок як мана ва мана аз афшураҳои сунини афшураҳои вай ки мо дастрас кардагим шафтои себу вай метавонем мо ҳамаш аз ва дина меомоитон мана дина мо бо хомшӯрҳои тоҷикӣ кардем ош палов берим ба дек кардаги будем ҳавоки худем касбонтидем ғизо серғизо метавонем зимистон буди намонад касе ки агар хоҳад мана анҷа бо иловагӣ иловагӣ ҳам бо имкона гирифтан ҳаст, ҳайвон ваяш нест. пеш аз оне ки директори ин муассиса моро ба атоқи корияш даъват намояд, аз ӯ хоҳиш кардем ки пешопеш амборҳои хӯрокҳои хона интернатро ба мо нишон диҳанд. амборе ки авоқҳои хӯрокҳо нигоҳ дошта мешавад, анин ваҳо чой мана қандивай сафед мана бо тои печени дигар чизо ҳаст, мана орд мана дигар ярмаю дигар чизо макарон ҳама чиза инҷа нигоҳ дошта мешавад. мана ин холодильник, мана равғани зард ва равғани маска медан, мана колбаса барои хӯроки саҳарӣ чошба бо бегоҳие ки баъди ужин мекунад бо ҳамроҳшон якти булочка колбаса ки бутерброд медан карда метиҳан ё печени метиҳан. мана мана инҷа гӯшт нигоҳ дошта мешавад ҳар рӯза. хӯрокашон бегӯшт ягон бор хӯрок напухта аз рӯи ҳамон ғизое ки муайян карда шудааст ваяш ки гӯшт ҳам пухта мешавад. мана чӯку мана боз як амбор ки захираҳои ба инҷа дар инҷа биринҷ мана орд کار نمیکنیم گفت. بعد ما ترسه نبروندیم. بعد یک عقلوری هم مردک پرسید که بو ایگون جو در های میگفت. بعد ای گفت که ها طرفی آشخونه ای گفت. من طرفی دری آشخونه بشتیگ بودم، زیادبک طرفی دری مگزین بش ایستادگی بود. بعد درک شدن که من در لبی درشتیم یک بچه من کشید و
زدن سر کرد بینام کرد زیادبک در اونجا ششتگی از سرش خونم داشت یعنی من از سرش خونم داشت بعد پرسیدن که شما اگجا من گفتم اینترنت بعد با اقارت کردن و بعد مونه راست موندن و بعد پیش وای برفتن و سوال دادن که تو اگجا برای چی دوزیوم دیگه نگر وای جواب نداد بعد همون حوجی استلی پوچکه گرون سرش به یک زد که یک دست من مشکتی زده غلطونده بود زدن سر کردم بعد همون حوجی سرش بزد من هم چیقه زدم بعد به دست چیقه خیزم بینا زیادبک در دیوال رو ستده زیادبک همین دیدم دیوال رو وای شده که بعد اونده دو سه بار زنده مگر نفس کشتی که برین دو بار کرده بعد یک تماره گفت که رفته و بی خنوک بیارتون این بچه‌اشتون خودش بیادین خودش زندگی زده است یک تماره گمده زد یک تا پشکتی در همون حالتی که خون میرفت ایسترش شرطگی اونده با یک تا زد پشکش با زیادبک خودش اون تو زمین بر روش شده موند خور رفته بعد خروسکشی سر کرد متاسفانه در رفت ثبت برنامه با ما میسر نشد. با رستم جورایف دیرکتری بزرگ نظر اینه که در این حادثه گمان بردانسته می شود صحبت نموید. نامبرده این حال در بازداشتگاه شهر خوجند نگهداری می شود و مسئولین مقامات تفتیشاتی بنابر وارد نشدن خلل بر رفت تفتیشات واخوری ما را با او غیر امکان دانستند. تنها از پروکراتور ناحیه بابوجان غفوروف که نسبت این حادثه پرونده جنایتی کشوده است با ما نور یک لحظه اینه رستم جورایف را در جای حادثه پیشنهاد کردند. خفا کردی همشون غلطی انو غلطی تا انا می کولاد بیشتر پرده بعد سالی پوچکاش تو بود خیلی بود من تو بود ما دوسیت زدم روش بزدید من اول شورگاش بزدم بعد کالاش بردوش کالاش بزدم در نوارهایی که از جانب وزارت کارهای داخلی پیشنهاد شده است رستم جورایف از عمل کرده خود اظهار پشیمانی نموده است. ما گمان کردیم که همین دوزای پروفسیونال اومدگی گفته همه کارهایی کردیم لیکن خدامای اداره کرده نتونستیم همه کسی زدیم همین کرداری کردگی ما پشیمان. هرچند رستم جورایف دعوا میکند که گمان کرده است آنها دزدان کسبی اند ولی میتوان کودکی را از دزد کسبی فرق نکرد. حتی زیادبک جورایف که در پشتش گوشت زیادتی دارد یا معیوب بوده است. حالا به نوار نگرید و واقعا ببینید که چه کسی بود زیادبک جورایف. خیلی که شما واقعی هستید همه انبارها پوری مواد خوراک ذخیره ها بسیار می باشند. در یک روز 3 مرتبه با خوراکی غذای گرم تامین می باشند که با گوشت و دیگر چیزها از روی اون تامین‌نامه‌ای که تصدیق کرده شده از طرف وزارت صنعت و علم ها پژوهشگاه وزارت صنعت تعیین کرده است از روی همون به یگان کمبودی آن تامین کرده می شوند. یعنی امکان مثلا از گرسنگی رفتن به جنایت دست دادن خوانندگان این خیلی امکان نداره. این اشتباه می باشد. از گرسنگی برای آنکه اینجا گرسنه نمیمونند غیر از اینکه با 3 محل خوراک گرم تامین کردهشند با خوراک چاشت میگن این دادن با علاوه خوراک در وقتی خوراک شام میخورن همراهشون با یک بردگی نان یا بلوچک پیچنی با همراه کلباسه روغن زرد تخم داده می شود که این یگان خیلی معنا ندارد که از گرسنگی یا وای باشد. یگان خیلی تنقیصی نه از طرف خوراک نه از طرف پوشاک ندارن. تامینات به حد خوب می باشد با خوراک. وقتی که زیادبک و ایرج از جانب دیرکتری بزرگ نظری نیکو زیردستانش لطکوب شدند فرضیه اول به دزدی دست دادن آنها را از گرسنه بودنشان میگفتند. ولی در یک صحبتی که ما با ایرج ایسویف یتیم دیگری که بعد لطکوب در بیمارخانه مرکزی شهر چکالف نگهداری می شود داشتیم او میگفت آنها برای آن گفتند گرسنه‌اند که از زیر مشت و لگد دیرکتر و زیردستانش خلاص شوند. ساعت یا 11 بود 11 نیمه بود مستر اومد با گفت که خوریتون گفته جان کرد بچه‌ها که خور رفتن خوبم بود که زیادبک گفته گفت که خیلی یک جا میریم گفت من گفتم کجا میریم یک کار دارم گفت بعد رفتیم گفت که این کارم وای نمی شد میبریم اینترنت بگفت بعد رفته سبتیم که مغازه همون روزگار دیده گفت که من همون میکشم گفت من همون میکشم گفت بعد رفت من در پیشی و پول گذرونک بانکمات دیگه بودم و رفته در با واسطی اتفیور که کشود بعد من اجازت که بیاد درو بعد همونجا درومدیم و اونجا روشن بود بعد کسی دیده گفت که همون کسی راو بینک پولش باشد من با گرون وارده تی گفت بعد
رفتم که یکم پول کش و پول بوده گرفتم کشم اونده ما گیر گمگر گفت که نه وای قلاور اونده گفت بعد هادم رو شدیم بینم اونجا سکلاد بوده یکتا درونی سکلاد با درامدیم چیقه ایستادیم بعد یکتا قلاور اونده داره کشید کشوده نشد بعد بود دیگر اودموی جیغزه بعد یکتا قلاور گفت که همون درومه باشی به نقص برو مونته این نوارهاро ки таҷлили соли нави мелодисту 15 рӯз пештар аз ҳодисаи мазкур сабт шудааст хонандагони мактаби интернат ба мо пешниҳод намуданд. ҳамсинфонаш мегуфтанд ки зиёдбек ҷураев як ҷавони хубу хомӯше буд ки ҳатто ба дуздӣ карданаш бовар надоштанд. онҳоро амали директори бозор нисбати ҳамсинфашон хеле нигарон карда буд. ҳамин зиёдбек ман ҳамсинфаш ҳампарташ ягон бор ман нашундам ки ин дузӣ мекунад хе гуфта ман намедонам ин яки як бора дузӣ задааст акун гуфта наметавонам дузӣ ман ягон бор шундагим не дузише ҷура надоштем ки ягон кас ки ҷура нами чӣ мехоҳад тихи мегашт якта ираш ки як мегашт мо хоб будем аслаш ба ҷойгоҳ хоб будем соати 12 аслаш смени шабона ронда хабар гирифта буд ҳамаё баъд яке соат 5 сар 6 сар буд да як гурӯҳ хоб будем ки яке директор омадан гуфтан намехе зиёдбек мурдасу ман дохтам фикр кардам дар тахи хобаш ромадам ҷойгаш ман фикр негуфт ки дузи расу задан мурдааст яъне шумоиши масалан дар тасаввур надошта ки зиёдбек дузи ҳа ин вообще наведонистм мисол дузи рафта киша ман худам фикр кардам дар ҷойги хобаш ин кор шуда аслаш ҳамаҷоам рафтагӣ ҳамон ҳоҷӣ дидааст ки ҳамин ҳоҷӣ ҳаҷ рафтагӣ чанд бор ақлаш кор намекард ки бача хабанда гӯшна мондам гуфтааст раст гуфтааст авегер 1 кило 2 кило мисол қанто ягон нон понтию гашта омада интернет ки бурда милиса ба қабул шарт наве гирфта замбо дажа испот кард гуфтааст ки мисол ман интернет гуфтам муроҷиат кард доклад кар аз худоша гуфтааст ки ман шудам мактаб интернет шарт наве гашта зада да ту кард то ҳамин дариҷа оварна хайнаша зади душапалоқ айнашам душапалоқ занда хотамун ким зех зада мехе то мурдана биёра дар наворҳое ки аз ҷониби вазорати корҳои дохилӣ пешниҳод шуданд дида мешавад ки корманди хадамоти бехатарии бозори назари нек бобур юсуфов аз ҳама бештар дар рату куби ятимон директори бозорро гунаҳгор медонад. ҳамзамон ба гуфтаи номбурда баъди ин ҳодиса рустам ҷураев онҳоро барои додани маълумотҳои бардуруғ ҳидоят намудааст. ҳардумиҳошон бо зада овардан ҳамон ҷураев рустам фақат ҷураев рустам мезад набиҷон додари набиҷон ва ё мезадам аминҷо омадам ку ман инҷа солиги будам ман гуфтам ку хеле буд хеле 45 сол будам зада ҳаминҷо овардам ҷураев рустам худаш зада инҷо овардан рост кардам ҳоҷи рустам гуфтам ки мо интернети чикаловския ки мо гӯшта мондем илтимос кард чӣ гуфт ҷавоб чӣ гуфт не илтимос кард назанед гуфт ин бача гуфт назанед гуфт чихел зад чӣ хел зад задам почкаша ғалт дидем инҷода ғалт дидем нахуд мана вай мегӯн гречка мана инҷа крупа малне мегӯн шакар ин тараф мана шири хушк манҷа равған дар рафти сабти барнома мо аз роҳбарияти мактаби интернат хоҳиш намудем моро бо ҳамсинфони марҳум зиёдбек ҷураев ва ҷабрдида эраҷ исоев рӯбарӯ кунанд. чун мактуби ба сомонаи шабакаи якум ирсол шуда аз номи ин хонандагон гуфта мешуд ва аз мушкилиҳои зиёди ин муассиса нигаронӣ мекарданд. қабл аз оғози суҳбат мо аз директори ин муассиса қаҳрамон умедов хоҳиш намудем моро бо хонандагон танҳо гузоранд то онҳо тавонанд аз мушкилиҳои худ нотарсона ҳарф зананд. пеш аз оне ки мактуби шикоятиро ба директор нишон диҳем мо онро дар танҳоӣ бо хонандагон баррасӣ намудем вале ғайричашмдош барои мо хонандагони ин муассиса далелҳои мактубро ба куллӣ ва шадидан рад карданд. мадамин вахи намешуд охи бояд бигӯем ки дар мактубе ки ба сомонаи шабакаи якум ирсол шуда буд аз норасоии хӯрока ноҳурматии собиқ директори ин муассиса нисбати хонандагон ҷинояткории ин хонандагон ва ба корҳои ношоям даст задани онҳо нақл мекард вале дар рафти суҳбат ин хонандагон мегуфтанд ҳатто онҳо ин мактубро нанавиштанд чӣ расад ба далелҳои овардаи ин мактуб. ҳама ҷо пури сери бошад авқот 4 маҳал мехӯрем ҳеҷ ҷо вай не кадом мушкилиша шумо доред ая мушкилие ки дар мактуб навистагӣ ягонта мушкилиямо нест бо як авқот мехӯре ҳалай дӯмашам намехӯре
یک دفعه سر میزنه نیمی نانمو میموند اومده مینمه نغز بود نغز بودم کامپیوتر تشکیل کردن من مرکزی تستی ما به هزارمون که چاپ کردن میخونیم و میکنیم کراواتای نو خونه خودمون باید میگردیم گوشنه نمیمونیم 4 ماه اوقات میخوریم کی گوشنه میموند همین کنیکول ها 6 بار 7 بار پدرک خودگی کی کشته میگیرد ҳарчанд хонандагон аз директори собиқи худ гулнора мамадаминова ба хуб ёд мекарданд вале баъди ҳодисаи мазкур гулнора мамадаминова ки ҳамагӣ 7 моҳ дар ин мактаб интернат директориро ба зимма доштааст аз кор озод ва ба ҷои ӯ собиқ муовини раиси шаҳри чикал қаҳрамон умедов директори ин муассиса таъин шудааст. мутаассифона дар рафти сабти барнома ба мо муяссар нашуд бо собиқ директори мактаби интернат гулнора мамадаминова суҳбат намоем. ҳарчанд то назди биное ки ӯ зиндагонӣ мекунад рафтем вале ӯро дар хонааш пайдо накардем. аввалин суоли мо ҳам ба директори нав дар мавриди шароиту хурду хӯрок дар ин муассиса буд. که همین روز یک هفته شد که من تعیین شدم به وظیفه دایرکتوری مکتب اینترنت. من همین رو گفتنی هستم که اوید به تامین خوراک مواد خوراک یگان تنقیسی ندارن. پیش از من آمدنم همین